إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. ألا إن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Nou finn tann dan seki nou lir avan, kot Allah subhanahu wa ta'ala pe dir, يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. O bann ki ena iman, ena taqwa Allah subhanahu wa ta'ala, enn vre taqwa, e napa mor exsepte kom enn muslim. ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. Zis sa ayat kot Allah subhanahu wa ta'ala pe dir, apre ki linn met an gard a bann krwayan pou ki zot ena enn vre taqwa, li dir zot, ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. Napa mor exsepte kom bann mizilman, kom bann ki soumet. Ki Allah subhanahu wa ta'ala pe dir nou deryer la? Ki nou pe konpran kan pe dir napa mor exsepte kom mizilman? E lagrann kestion ki nou bizin poz noumem, koumanier pou realiz sa? Koumanier pou realiz sa kiksoz, mor, kan lamor finn arive, mor kom enn mizilman? Eski sa ve dir, zis kan, on va dire, nou rant dan leta, avan ki Malakal Mot pou vinn tir nou rouh, zis dan sa leta la ki nou bizin enn mizilman? Eski nou pe konpran sa deryer sa ayat la? ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. Napa mor exsepte kom enn mizilman. Eski sa ve dir, zis kan nou pre pou mor, la nou bizin enn mizilman? Eski koumsa ki nou konpran kiksoz la? Parski nou pe dir, lakestion ki nou poz nou, koumanier pou realiz sa? Premierman, nou bizin konpran ki Allah subhanahu wa ta'ala pe dir nou deryer, ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. E napa mor exsepte kom enn mizilman. Avan nou mor, avan Malakal Mot pou vinn tir rouh, dan ki leta nou pou ete? Nou pou enn leta enn dimoun vivan. Rouh pou ankor prezan dan nou. Samem rouh, kan linn anleve, tou bann manm lekor, li nepli ena fonksion ki li ti ena. Avek sa lizie la, nou aret trouve. Avek sa labous la, avek sa lalang la, nou aret koze, nou aret manze. Deza, sa lekor la, li refrwadi, li vinn fre, li vinn dir. Lame pozision ki li'nn reste, ou pa pou kapav pliye li. Lipie osi parey, tou manm lekor inn vinn dir. Nanye nepli fonksione. Dan sa leta la, enn leta lamor. Me avan sa leta la, nou dan enn leta enn vivan. Rouh ankor prezan, tou ankor pe fonksione. Ki nou konpran deryer ayat, lord ki Allah subhanahu wa ta'ala pe done, napa mor exsepte kan bann mizilman, Allah subhanahu wa ta'ala pe met nou an gard. Premierman, met enn vre taqwa dan zot. Viv avek enn vre taqwa Allah subhanahu wa ta'ala. Parski li dir, "Ya ayyuhalladhina amanu taqullaha," ena taqwa Allah, "haqqa tuqatihi." Enn vre taqwa, enn taqwa ki apel taqwa, pa enn taqwa sanblan. "Wa la tamutunna illa wa antum muslimun." Deryer la nou konpran, Allah subhanahu wa ta'ala pe dir nou viv enn lavi osi lontan ki ena lavi dan zot. Ant parantez, nou vinn pibert, nou vinn parmi bann ki vinn bann responsab, nou pou et kestione. Apartir sa moman la, ziska ki malakal mot pou vinn tir rouh, nou bizin res dan leta enn mizilman. Samem ki li dir, "Wa la tamutunna illa wa antum muslimun." Kisannla parmi nou kone kan li pou mor? Pena personn. "Wa ma tadri nafsum madha taksibu ghada. Wa ma tadri nafsum bi ayyi ardin tamut." Allah subhanahu wa ta'ala fer kone, pena personn ki kone ki pou ariv li demin. E pena personn ki kone dan ki later li pou mor, ki plas li pou mor. Si plas ki li pou mor, li pa kone, abe, eski li konn, insan kone kan li pou mor? Si li ti kone kan li pou mor, li vey sa moman kot la li kone la li pou mor la, li viv kom enn mizilman. Lefe ki li napa kone, deryer lord ki Allah subhanahu wa ta'ala pe donn li, pe dir li koumsa, viv to lavi ziska to mor kom enn mizilman. Eski li sifi ki nou dir la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, vedir nou gagn garanti lantre dan paradi, nou gagn garanti ki nou pou gagn enn zoli lamor? Si li ti koumsa, li sifi ki nou dir la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, tou kiksoz ti pou vinn otomatik. Ou a dir mo'nn pez take, lalimier alime. Ma mo'nn dir la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, si li ti otomatik, be tou dimoun ti pou bizin dan masjid. Ki kantite poursantaz dimoun inn dir la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam dan lepok Muhammad sallallahu alayhi wa sallam limem, dan lepok le mesaze d'Allah, mem ziska zordi, ki kantite dimoun inn pronons la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam? Me eski tou finn gagn garanti, finn gagn enn zoli lamor? Eski tou finn mor kom enn mizilman? Non. Lakoz sa, Allah subhanahu wa ta'ala pe met an gard, "Wa la tamutunna illa wa antum muslimun." Napa mor exsepte kom enn mizilman. Deryer la, li pe fer kone, apre sa shahada la, ena zefor ki bizin fer. Ki zefor? Zefor pou prezerv sa iman la. Zefor pou prezerv sa atestasion la ilaha illallah e deziem Muhammad Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Prezerv li ziska nou mor. Osi lontan ki nou pe fer zefor, nou pe prezerv li, a se moman, insha Allah subhanahu wa ta'ala, nou pou mor kom enn mizilman. Nou ena prev dan listwar. Boukou ki'nn aksepte Lislam, inn lir shahada dan lepok Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, le mesaze d'Allah. Toutswit apre so lamor, lir listwar. Komie finn kit Lislam? Kan li finn kit Lislam la, vedir li pa'nn gagn enn lamor kom mizilman. Parski li'nn kit Lislam, li'nn fini fer koufr. E li'nn mor dan koufr. Kan ou'nn mor dan koufr, ou pa'nn gagn enn lamor kom mizilman. Ena ki'nn viv avek Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Zot inn viv dan khilafa Abu Bakr radiyallahu anhu, avek iman. Dan sa moman la, kouf finn rant dan zot. Zot inn partisip avek kafir. Ena finn partisip avek Mousaylama al-Kadhab. Samem ki yer, li ti enn mizilman, li ti enn mizilman sinser. Linn viv avek Profet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Linn trouv li, linn aksepte so mesaz. Finalman, linn vinn enn alie avek Mousaylama al-Kadhab, linn amenn lalit kont bann mizilman, linn mor dan sa leta la. Nou konpran deryer ayat, lord ki Allah subhanahu wa ta'ala pe donn nou, "Wa la tamutunna illa wa antum muslimun." Allah subhanahu wa ta'ala pe met nou an gard, pe fer nou kone pran prekosion dan toulezour kan zot pe viv, ziska ki lamor pou vinn zwenn zot. Mwa si parmi nou bizin dan leta enn mizilman. Ki vedir dan leta enn mizilman? Nou bizin dan leta kot nou soumet a Allah subhanahu wa ta'ala. Dan enn leta kot nou finn aksepte Allah subhanahu wa ta'ala kom ilah. Nou pe fer so ibadat, enn, deziem, nou pe swiv so profet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Kouma pou realiz sa kiksoz? Napa mo aksepte kom enn mizilman, vedir mo bizin sirvey mo bann aksion, parski li dimann enn zefor de sak individi dan sa kominote la. Li dimann enn zefor de so par, depi moman ki li lev dormi ziska ki li pou al dormi, li bizin fer zefor. Nou bizin fer zefor pou viv dan lobeisans Allah subhanahu wa ta'ala, pou soumet a Allah subhanahu wa ta'ala. "Wa la tamutunna illa wa antum muslimun." Allah subhanahu wa ta'ala limem li dir ki lezour dernie, insan li pou trouv zefor ki linn fer, "Wa anna sa'yahu sawfa yura." Ki vedir sa'i? Boukou ki'nn al fer hajj, zot kone sa aksion Safa Marwa la, apel sa sa'i. Se enn zefor ki pe fer la. Enn ti galo oubien enn gran galo, galoup vit oubien galoup dousman, enn sa'i, fer zefor. Gramatin ziska tanto nou pe fer zefor, la nou pe fer zefor. Nou'nn deza fini fer zefor, nou ankor pe fer zefor. Nou fini Jumaa, nou pou kontign fer zefor. Apel sa sa'i, bann aksion ki nou pe fer. "Wa anna sa'yahu sawfa yura." Ki insan, so zefor, li pou montre li sa, sawfa yura. "Wa anna sa'yahu sawfa yura, thumma yujza." Answit, sa zefor la, li pou et rekonpanse, bazan lor kalite zefor ki li'nn fer. E dan sa zefor la, li kapav enn zefor ki ena soumision, dan sa zefor la, li kapav enn zefor ki ena dezobeisans. E Allah subhanahu wa ta'ala pe met nou an gard, "Wa la tamutunna illa wa antum muslimun." Napa mor exsepte kom enn mizilman. Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, li fer kone ki lezour dernie, enn insan pa pou gagn bouz so de lipie. Kan li'nn debout devan Allah subhanahu wa ta'ala, li pou et kestione. Nou, nou pe pran lavi, on dirait, kom enn badinaz. Nou leve gramatin ziska nou al dormi, nou pa kas latet avek nou aksion. Nou pa kestionn noumem konsernan nou aksion, nou pe panse ki mo aksion bon mwa. Dime li pou amenn mwa ver enn destinasion ki pou korek pou mwa. Si li ti koumsa, Allah subhanahu wa ta'ala napa ti pou met nou an gard. Pran prekosion. Hasibu anfusakum qabla an tuhasabu. Rann zot prop kont zot mem avan ki pou demann zot kont lezour dernie. Pou realiz sa aksion, mor kom enn mizilman la, nou bizin get nou bann aksion, ser frer. Nou bizin get nou bann zefor. Sak zour ki nou pou viv, deryer nou ledo, malakal mot, li pe atann zis lord pou tir rouh li. Personn napa kone. Nou'nn fek temwagn enn frer ki'nn fer swalat Zohar avek jamaat. Li'nn zwenn so bann kamarad, li'nn met enn ti dialog, li'nn al lakaz, li'nn al dormi, pou li leve apre pou li vinn fer swalat Asr, li pa'nn gagn leve. Li ti kapav mwa sa. E mo tour pe vini. Sakenn parmi nou so tour pe vini. Personn pa kone delavans sa. Si nou ti kone, nou ti kapav dir, "Be, mo viv kouma mo anvi, zis avan sa moman la, mo vinn korek." Personn pa kone. Li kapav la, la, mintnan. Li kapav kouma mo sorti. Kouma li kapav enn tipe pli tar, me sir e sertin li pe vini, parski enn kiksoz dan ki nou ena sertitid, enn mo, enn lot mo pou mor ki Allah subhanahu wa ta'ala finn servi dan Koran, se al-yaqin. Kot li finn dir a so profet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, "Wad'u rabbak, fer ibadat to Rab, hatta ya'tiyaka al-yaqin," ziska ki al-yaqin vinn zwenn twa. Al-yaqin, se pa lasertitid la. Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ti ena konviksion li dan so mesaz. Al-yaqin, sete ziska ki lamor vinn zwenn twa. "Wad'u rabbak," res dan ibadat to Rab. Se dan sa fason la ki nou pou realiz sa aksion de mor kom enn mizilman. Nou redir, nou pa'nn gagn okenn garanti ki nou'nn dir, mem ki Allah subhanahu wa ta'ala inn fer faver lor nou, li'nn fer nou gagn enn Lislam san zefor. Nou'nn arive pronons shahada san zefor. Me nou pena garanti ki nou pou mor lor sa kalima la. Sel fason pou realiz sa, se fer zefor dan so semin osi lontan ki nou ankor vivan. La ki nou ankor ena lavi ziska ki Malak al-Mawt pou vinn tir rouh, la se le moman de viv kom enn mizilman. Pou realiz sa, premierman, nou bizin get nou relasion avek Allah subhanahu wa ta'ala. Nou'nn donn temwagnaz, nou'nn sertifie la ilaha illallah. Eski nou'nn rezerv ibadat pou Allah subhanahu wa ta'ala? Eski Allah subhanahu wa ta'ala vremem li enn ilah dan nou lavi? Oubien, apart Allah subhanahu wa ta'ala, nou ena bann lezot ilah dan nou lavi? Enn ilah ki apel pasion. "Ara'ayta alladhi ittakhadha ilahahu hawah." Rabbul Alamin limem li pe koze. Eski to'nn trouv selwi ki finn pran so pasion kom ilah? Li les so pasion dikte li. Li viv sou lobeisans so pasion. Apel sa fer ibadat sa, apel sa fer pran tel kiksoz kom ilah. Alor sa bann kiksoz la, li rezerve zis pou Allah subhanahu wa ta'ala. Deziem, apre ki nou'nn sertifie ki Muhammad Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, eski nou'nn pran li vreman kom enn Rasoul? Si nou'nn pran li vreman kom enn Rasoul, apre ki nou'nn dispoze pou obeir Allah subhanahu wa ta'ala, toutswit vinn lobeisans Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Nou pe koz bann mwayin pou realiz sa kiksoz, napa mor eksepte kom enn mizilman la, la bann frer. Premie, nou bizin get Allah subhanahu wa ta'ala antan ki ilah. Nou pe donn li so drwa. Deziem, eski Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, nou'nn pran li kom Rasoul, nou pe obeir li, pa zis obeir li, nou pe swiv li. "Qul in kuntum tuhibbuna Allaha fattabi'uni." Allah subhanahu wa ta'ala limem li'nn dir a so profet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, dir a sa bann mizilman la, "In kuntum tuhibbuna Allah," mem a bann non-mizilman, si vreman zot kontan Allah subhanahu wa ta'ala. Ki pe koze la? Hubbullah la. Pa pe koz iman lor Allah subhanahu wa ta'ala la. Pe koz lor lamour pou Allah subhanahu wa ta'ala. "Qul in kuntum tuhibbuna Allah." Parski tou dimoun kone ki Allah subhanahu wa ta'ala existe. Tou dimoun kone ki Allah subhanahu wa ta'ala existe. Bann moushrik dan Makka ti kone ki Allah subhanahu wa ta'ala existe. Bann moushrik dan Makka ti ena iman lor Allah subhanahu wa ta'ala. Me zot ti fer shirk avek li. Zot ti donn li asosie. Allah subhanahu wa ta'ala dir, "Qul in kuntum tuhibbuna Allah." Dir si zot kontan Allah subhanahu wa ta'ala. Ki li demande apre? "Fattabi'uni," swiv mwa. Allah subhanahu wa ta'ala pe dir, dir bann dimoun la, si zot kontan Allah subhanahu wa ta'ala, swiv Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. "Yuhbibkumullah," lerla Allah subhanahu wa ta'ala pou kontan zot. Hubbullah, li pou vinn apartir moman ki nou pe swiv Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Kifer bizin swiv Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam? Parski limem ki pou montre nou koumanier pou vinn enn bon mizilman. Li enn anvwaye, li enn mesaze de lapar d'Allah subhanahu wa ta'ala. Se li ki pou vinn explik nou kouma pou fer ibadat Allah subhanahu wa ta'ala. Se li ki pou vinn explik nou ki kiksoz ki Allah subhanahu wa ta'ala inn permet, ki kiksoz ki li finn defann. Allah subhanahu wa ta'ala finn desann enn Koran kom gid. Me avek sa Koran la, linn desann enn profet pou explik sa gid la. Dakor, samem Allah subhanahu wa ta'ala dir, Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, li dir, seli ki obeir Allah, seli ki obeir o profet, li pe obeir Allah. Parski pena okenn lord ki Muhammad sallallahu alayhi wa sallam pou done, li pou kontredir a seki Allah subhanahu wa ta'ala pe dir. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. إن الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. Kan nou swiv Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, a se moman Allah subhanahu wa ta'ala kontan nou. Nou anvi vinn enn bon mizilman. Petet, kan nou pans lamor, nou dimann, "O Allah subhanahu wa ta'ala, o Allah, akord mwa enn zoli lafin." Husnul khitam. Enn lafin ki zoli. Pa enn lafin ki difisil. Pa enn lafin kot mo ena dout. Pou realiz sa, nou bizin swiv Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Parski linn vini pou samem. Linn vini, linn gagn nou traka li. Pena okenn moman kot ou a dire enn kikenn parle amenn iman, linn swet lemal pou li. Non. Ziska dernie moman, avek so tchatcha ki pa'nn pronons la ilaha illallah Muhammadur Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, li lor so lili lamor, pre pou mor. Li dir li, "O mo tchatcha, zis dir la ilaha illallah, mo pou intersed pou twa opre d'Allah." Sa ki li oule, dimoun aksepte la ilaha illallah Muhammadur Rasoulullah, dimoun rant dan paradi. Li gagn bate dan Taif. Nou pe fer ou kone kifer nou bizin swiv Muhammad sallallahu alayhi wa sallam la. Parski nou lwin avek sa kiksoz la. Nou anvi vinn enn bon mizilman, me selman nou pa le swiv Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Swa nou pa le swiv, oubien nou pa kone ki bizin swiv Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, oubien nou fer sanblan pa kone. Li gagn bate dan Taif. Allah subhanahu wa ta'ala anvway anz, dir li, "Nek donn lord twa, si to le nou kraz sa de montagn la ant zot, nou fini zot." Sa bate ki linn gagne la. Si ou kontan Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, letan ou lir sa listwar la, sa bout listwar la, ou bizin plore. Disan pe koule. Kisannla zot fer bat li? Bann inosan, bann zanfan. Letan dir li, "Fer dwa twa," dwa enn profet, li pa kouma dwa ninport kisannla sa. Allah subhanahu wa ta'ala, li mem li dir, li sifi ki Muhammad sallallahu alayhi wa sallam fer dwa kont zot. Dwa la porte, Allah exos li. Li aksepte. Ki li dir? Non. Les zot, parski bann ki pou vinn apre zot pou aksepte, kapav pou aksepte. Li le dibien. Enn dimoun koumsa, mo ankor ena dout pou swiv li? Mo anvi vinn enn bon mizilman, mo anvi realiz sa lobzektif, viv e mor kom enn mizilman, me selman mo kit sa kiksoz ki apel ittiba, swiv Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ki mo sitiasion pou ete? Eski mo pou resi ariv a sa kiksoz ki apel khairul khitam, enn meyer finision? Lakoz sa, shahada, li la ilaha illallah, deziem Muhammadur Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Mem bann Zwif ek bann Kretien, zot amenn iman lor Allah subhanahu wa ta'ala, zot. Zot aksepte bann profet ki'nn desann lor zot. Mem aktielman zot aksepte Allah subhanahu wa ta'ala avek asosiasion ki zot donn li, me zot aksepte Allah subhanahu wa ta'ala. Zis ki zot pa'nn aksepte Muhammad Rasoulullah. Zot pa'nn gagn garanti sikse lor sa dunya la e dan axirat. Pe montre ki nou, nou'nn dir la ilaha illallah, Muhammadur Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, me ki kantite nou pre pou swiv sa profet la e pou resi realiz pa mor exsepte kom enn mizilman, nou bizin swiv Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Me li malere, sakenn parmi nou, li pratik so din kouma li'nn trouve, kouma li'nn tande, me li pa al ver enn resers pou al kone ki so profet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam inn dir, inn fer, afin ki li swiv. Mo pou donn zis enn ti lexanp pou montre ou nou lwin avek swiv Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, nou lwin avek ekout Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Mem nou dir la ilaha illallah Muhammadur Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, mem nou pe fer nou swalat, et cetera. Kot nou fer nou bann swalat nawafil nou? Kan mo pe dir swalat nawafil, konpri bann swalat ki nou klas kom sunna, ki Muhammad sallallahu alayhi wa sallam finn pratike andeor faraz. Lamazorite nou fer nou swalat nawafil dan masjid. Nou'nn aprann li koumsa, nou'nn trouv kiksoz la pratike koumsa, nou'nn trouve depi nou tipti, kan mo fini fer tan sunnat, mo fer de rakat asize. Mo pa'nn kas latet, mo'nn trouv dimoun fer, mo'nn tann dimoun koz lor la, mo'nn swiv. Lerla sa kiksoz la, li'nn vinn, li'nn gagn kase islamik. Li'nn gagn kase, koumsi dire, enn lotorite depi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Alor ki li, li'nn dir nou, se enn ti lexanp pou montre ki kantite nou lwin avek swiv Muhammad sallallahu alayhi wa sallam sa. Aster si nou al pran dan bann lezot kiksoz, nou extra lwin. Muhammad sallallahu alayhi wa sallam dir, li koumans sa ki li pou dir avek "Sallu fi buyutikum." Fer namaz dan zot lakaz. "Fa inna afdala salatil mar'i salatuhu fi baytihi illa al-maktuba." Fer namaz dan zot lakaz, parski ar kisannla li pe adrese la? A bann mar, a bann zom. Meyer swalat ki zot kapav fer, se swalat ki zot pou fer dan zot lakaz, exsepte faraz. Ki li pe dir nou la? Faraz vinn fer dan masjid. Namaz nawafil fer dan to lakaz. Sa plas ki to'nn rezerve pou met lekran, pou met gran lekran, 32 pous, 40 pous, 50 pous la, eski to ena enn plas pou fer swalat dan lakaz? Oubien kan to pou fer swalat dan to lakaz, to bizin al rod enn plas lerla, bouze par isi, bouz lot par laba, gagn enn ti plas zis pou prosterne. Plas la bien limite. Me pou lezot kiksoz dan mo lakaz, mo ena plas. Muhammad sallallahu alayhi wa sallam pe dir, eski nou pe ena ittiba ar-Rasoul ladan? E dan swiv Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, pou ena sinserite. Se sinserite ki pou fer nou fer swalat dan lakaz. Swalat nafil, pa faraz. Faraz, inn dir vinn fer dan masjid, zom. Vinn fer dan masjid. Swalat nawafil, kot linn dir fer? Dan lakaz. Ki fer? Toultan li montre nou sa ki meyer, li dir. Toultan li montre nou sa ki meyer, li. Linn dir nou, "Fa inna afdala swalat." Meyer swalat ki enn zom kapav fer, swalat ki li fer dan so lakaz. Sa swalat ki mo pou fer dan mo lakaz la, dimoun pa pou trouve sa. Zis mwa ek Allah subhanahu wa ta'ala ki kone la. Sa ki apel sinserite. Lerla ki mo pou kone eski mo kontan Allah subhanahu wa ta'ala, eski mo pe swiv Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Sa zis enn ti lexanp. Nou terminn avek kan nou pe dir koumsa, Allah subhanahu wa ta'ala pe dir nou, pa mor exsepte kom enn mizilman. Eski sela vedir, kan nou enn mizilman, nou pa pou fer erer? Atansion, nou al mal konpran. Nou al rod enn mizilman parfe lor sa dunya la, la. Non. Allah subhanahu wa ta'ala limem inn met li koumsa. So profet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam fer kone ki si dimoun pa ti fer erer, nou ki pe viv la, si nou pa ti pe fer erer, Allah subhanahu wa ta'ala ti pou fini nou, li met enn lot group dimoun ki viv, ki fer erer, me selman retourn ver Allah subhanahu wa ta'ala. Savedir, antan ki insan, nou pou fer erer. Premie insan ki Allah subhanahu wa ta'ala inn fer erer. Me Allah subhanahu wa ta'ala finn met li koumsa ki, apre erer, retourn ver Allah subhanahu wa ta'ala, napa res dan lepese. Allah subhanahu wa ta'ala, li met li, "Toubu ila Allahi tawbatan nasuha." Repantir ver Allah subhanahu wa ta'ala, enn repantir sinser. Avek kisannla li dir sa? Avek kafir? Avek bann ki ena iman. "Ya ayyuhalladhina amanu tubu ila Allah." O bann ki ena iman, retourn ver Allah. "Qul ya ibadiyalladhina asrafu ala anfusihim." Allah koz avek so bann serviter pou fer li rekonet ki Allah subhanahu wa ta'ala li pardonn pese. Savedir li pou komet pese. Me selman, ki kalite pese? Pa bann kabair, bann tipti pese ki nou apel illa lamam. Nou apel sa bann lamam, bann tipti pese ki personn pa esape de sa. Bann erer, ou kapav trouv enn boug, li kapav, on dirait, pe koze, li bien elokan, sa ki li pe dir, me li arive fer erer. Erer, li imin. Kan nou pe dir viv e mor kom enn mizilman, nou pa pe dimann, nou pa pe explike, atansion ki ou al trouv, ou al dir koumsa, be khoutba la, be ena kontradiksion, pena kontradiksion la. Antan ki insan, nou pou fer erer. Me si nou pe swiv Muhammad sallallahu alayhi wa sallam e nou konn Allah subhanahu wa ta'ala, nou pou retourn ver li. Li rekomande nou toulezour pou dimann istighfar. Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ki fini gagn bon nouvel de paradi. Pa zis bon nouvel paradi. Meyer kreatir ki finn kree lor sa dunya la. Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Me li ansegn nou, li fer istighfar. Li fer istighfar gramatin tanto. Li fer istighfar pou bann lezot. Li fer istighfar pou bann ki, letan nou gete, paret bann mounafik. E li ansegn nou pou fer istighfar. E li ansegn nou sayyidul istighfar, meyer istighfar, meyer parol ki nou kapav servi kan nou anvi demann Allah subhanahu wa ta'ala pardon. Savedir, antan ki mizilman, nou pou fer erer, me selman nou pou fer zefor pou res kom enn mizilman, nou pa pou sorti andeor kad de seki Allah subhanahu wa ta'ala finn permet nou par swiv so profet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Sel fason ki nou kapav realiz sa lord ki Allah subhanahu wa ta'ala finn donn nou, napa mor exsepte kom enn mizilman, se swiv so profet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. E li dir nou, "Al-mar'u ma'a man ahabba." Enn dimoun, li pou avek selwi ki li kontan lezour dernie. Nou fer dwa avek Allah subhanahu wa ta'ala, ki li met nou an konpagni de Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ki li fer nou la lor sa dunya la, dan nou bann aksion, swiv Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وارض اللهم عن الخلفاء الأربعة أبو بكر وعمر وعثمان وعلي وعلى الصحابة أجمعين. إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون.